Obere bw'omugaka yomo nigo nyara kubako gotindokorwa maega yechibura burukwene kigwa gati yenyombe nene amone enyombe nke nigo togotebwa buna omugaka oyo nyaguti oyo nyara kubaka gotindokorwa ngorwa sensemo ya Kenyenya kurende litikolia rero ase kigambero imeyo mochie bwogembo nigo munachebina ategerereki nekyo gati yechinyombe chibere na korwa kona chakwae omulikoito Steven Ndemo naikirana samagacho yekigambero kyomochie bwogembo abakore batebete mechi maburu ase kina kiara ase kigambero kyogembo nige yamate yamegoteba kobenyombe nke ya Nyagusira Andrew Omanga Ombongi yale korwani ko ene kibuna nkobe kubara ase merobili yoko mweni omugaka Nyagusira as to Gusii to the extent of mortuary charges. The plaintiff will take care of it as from the date of admission to today, the date of dischargement. Kurinde gwetera okona chagwe kina kya rero nige koti anyarira goteba buna tinyareti bwene boisaine bwakoro kibuna omusubati okabire gosenya mesanju na bwato bwa Nyagusira bwese batebire bona abana barabu bairuli bagali okonyara kwenda aso murobeli bwoko mweni Nyagusira oyo nyara gutine gwenda gatindo koru kubwatekana nekineke nje kwambuka Gusii Omanga na minyo Omanga nanga akiri tomachi nturama na babanito se myaka 28 abana ntungata bane anje konyorkane barabaje bona bali kugambigu nigo bachengero kuna choku ase bono basa bomorembe onyare kobo after tuarenchiri for the burial nalio yeikerete nga bono ekina kiabe kirukotini enyombe nke netagete omobere ekyo kiatorenterete liberera mpaka goikerega rituko ria rero une koti yatugayanire nande tukonyakera mbuya mone kiagara yatebire nga omobere ogendo otinde kuna maskani mugaka abe kwatimoke ekiagera overire mochari ekiagara nande gaba etwa motindegete nande bagatindokora ekyo kiarenge maminja yeri chikorio mugaka ensemo yale kugambie kina taisane gitino kona chokwa ase bono yatebira chikwamereria ase kigambero kya igoro kya high court but we intend to appeal against today's decision. We believe that there were fatal errors of law and errors of fact. Nigo bono emerobili yoko mweni Nyagusira obeire meyenkendwa ase mitinyetane tiebere iragenderere gekora une amate yomongino monene ensemo yekenyoro kya mokubo sub county ya Bomachoge borabu etogokwana nga ancha omorembo bo tutinde kumugaka na masikani atinde kwatimoke tana kotunda tundwa nigo bono amate ya nyamesanju yanyarire goteba buna nenyare kwenda na gukana guse gutaisaneka nekina kyanyarire kona chulero kwende korwase ensemo ya mubuchaibu ensemelia musubati mutangani nigo baisanekire na okona chakwa rero ese batebire buna bagende nemerobeli yoko mweni Nyagusira hinko reporter eta seni kia Ndizi TV korega saba gacho yo gembo ili